Ih hnoi yie oix gorngv deix yie nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv bun mienh muoz mbuo muangx. Yie haiz naaiv lungh ndiev sienx Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo maaih yietc guanh yietc guanh nyei jiu-baang, ninh mbuo yietc guanh jiu-baang ninh mbuo longc yietc norm dorngx yiem Ging-Sou wuov, daaih zoux ninh mbuo gorn-ndoqv. Nyungc zeiv hnangv Baptist jauv naaiv ninh mbuo gorngv jiex leiz naaic se longc jienv haic, zuqc yiem Yo^han Sou da'3 zaang wuov, Yesu gorngv, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh yungz jiex nor, mv haih duqv buatc Tin-Hungh nyei guoqv, mv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Nor, ninh mbuo hnamv daaih jiex leiz naaiv se benx gauh jienv jiex nyei jauv nor, ninh mbuo naaiv guoqv naaiv jauv ninh mbuo heuc Baptist. Ih zanc lungh ndiev camv jiex se dongh naaiv jauv. Dingh mingh dingh jauv ninh mbuo heuc Pentecost. Pentecost se ninh mbuo longc wuov Gong-Zoh Sou da'2 zaang wuov, ninh mbuo jiex Pentecost zipv aqv, Singx Lingh njiec caux gong-zoh mbuo, Singx Lingh dorh gong-zoh mbuo jiex hnangv Ging-Sou gorngv, Yo^han gorngv, Yie longc wuom tengx mbuo jiex leiz, mv baac maaih dauh yiem mbuo mbu'ndongx, mbuo mv hiuv ninh oix longc Singx Lingh caux douz tengx mbuo jiex leiz nor. Dongh Yesu daic baac nangh baac lungh mingh wuov, jiex Pentecost zipv wuov, Singx Lingh njiec ninh nyei gong-zoh mbuo 12 dauh gong-zoh, 11 dauh gong-zoh, maaih dauh ganh diuh jangv daic aqv. Wuov deix mienh camv buatc ninh mbuo benx da'mbietc njiec ninh mbuo m'nqorngv nyei, yungz mbiaang nyei liuz ninh mbuo ziouc haih gorngv ganh nyungc waac, mv haiz jiex nyei waac ninh mbuo haih gorngv duqv cuotv. Naaiv yiem naaic Singx Lingh jiez gorn zoux gong yiem baamh mienh nyei hiaangx daaih ninh mbuo mv jauv naaiv, Pentecost mv jauv naaiv ninh mbuo longc norm gorn. Liuz ih zanc naaiv lungh ndiev jangv hiaangx haic, jorm haic se dongh naaiv jauv. Aengx maaih jauv ninh mbuo heuc Nazarene, Nazarene naaic ninh mbuo gorngv Yesu se yiem Naa^saa^letv Mungv hlo daaih, ninh mbuo longc norm dorngx zoux gorn. Weic naaiv yie gorngv deix nyungc zeiv bun muangx. Yie ganh naaiv, yie longc naaiv Yo^han Sou da'1 zaang da'1 mingh taux da'6 yiemc naaiv benx yie nyei sienx fim nyei gorn. Yie buatc yiem naaiv yiemc sou ninh gorngv, waac benx sin. Ang-gitv waac gorngv, Word became flesh. Flesh naaic se sin maah, mbuo gorngv maaih orv sin wuov, nyiemz nyei sin wuov, nyei hoc daaih naaiv gorngv. Liuz ninh gorngv, In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Yiem jiez gorn wuov zanc se waac, waac se caux Tin-Hungh, waac se Tin-Hungh, waac caux Tin-Hungh. Naaiv mbuo mienh nyei Ging-Sou ninh mbuo gorngv, doz naaic se ei yiem mengh baeqc ninh mbuo ei Janx-Kaeqv waac faan daaih. Doz naaiv se maaih ganh nyungc a'leiz hnangv mbuo gorngv faam-cing-mienv maaih doz, fingx ndaamv-lungh nyei mienv mbuo gorngv maaih doz. Nor, yie haiz maiv nangc oix nor, yie buatc naaiv Ang-gitv waac gorngv waac, waac naaiv yie haiz gauh maaih a'leiz bun yie weic zuqc Ging-Sou gorngv jiez gorn wuov zanc se naaiv norm lungh ndiev mv maaih norm mou zeiv, mv maaih haaix nyungc hnyouv njang nyei. Tin-Hungh se Singx Lingh, Singx Lingh se yiem hmuangx nyei gu'nguaaic youh mingh youh daaih. Maaih hnoi Singx Lingh gorngv heuc cuotv njang, njang ziouc cuotv daaih. Yiem naaic Tin Deic Douh Sou da'1 zaang naaic nyungc-nyungc waac biux mengh gorngv haaix nyungc cuotv nyungc. Waac naaiv se Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc cuotv nyungc ziouc cuotv nyungc, cuotv seix cuotv naaiv norm lungh ndiev. Mbuo gorngv lungh ndiev, Ang^gitv waac heuc universe. Universe naaiv se nyungc-nyungc nzengc yiem norm kungx zong, mv zeiz norm baamh gen hnangv, mv baac mba'hnoi hlaax hleix yietc zungv nzengc. Naaiv se dongh dauh Ziouv zeix cuotv daaih. Liuz ninh, yie haiz maiv eix leiz bun yie, waac se Tin-Hungh, waac caux Tin-Hungh yiem, waac gorngv zeix cuotv nyungc-nyungc. Ninh gorngv, da'nyeic yiemc ninh gorngv, ninh se caux Tin-Hungh yiem, yiem jiez gorn wuov, yiem ninh zeix cuotv nyungc-nyungc. Cuotv liuz ninh, dongh zeix cuotv nyei ga'naaiv mv maaih yietc nyungc zeix duqv cuotv. Da'feix yiemc ninh gorngv, ninh se maengc. Naaiv norm maengc se baamh mienh njang nyei njang, baamh mienh nyei njang. Da'hmz yiemc ninh gorngv, naaiv norm njang ziux bieqc hmuangx, hmuangx mv haih hingh njang. Naaiv deix waac bun yie haiz maaih eix leiz, bun yie benx nyei sienx fim nyei qaqv. Zeix norm lungh ndiev wuov dauh se Singx Ziouv Tin-Hungh aqv. Ninh gorngv cuotv naaiv norm lungh ndiev nyungc-nyungc. Ninh haaix nyungc? Ninh se mbuo nyei maengc aqv. Maengc daaih bieqc mbuo baamh mienh benx mbuo nyei njang ziux mbuo. Hnangv naaiv lungh ndiev mv maaih haaix nyungc hmuangx haih gunv duqv njang. Dongh haaix hmuangx baac njang bieqc nor, hmuangx biaux mi'aqv. Naaiv bun yie mengh baeqc gorngv Tin-Hungh benx mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc benx njang. Hnangv nor naaic mbuo hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Yiem naaiv norm lungh ndiev hingh jiex nzengc nyungc-nyungc. Yie za'jorm hnyouv yie longc naaiv zoux nyei sienx fim gorn. Lungh ndiev mienh maaih deix gorngv hnangv naaiv sienx zuqc, hnangv wuov sienx dorngc, gorngv naaiv gorngv wuov, maaih camv nyei yaac maiv oix caux ninh mbuo nzaeng. Mv baac yie ganh nyei sienx fim, yie kaux naaiv Ging-Sou nyei waac. Liuz da'nyeic kang daaih dongh dauh Yo^han nyei waac ninh gorngv, ndiev da'yietv, da'nyeic Yo^han ba'laqc ninh gorngv, wuov, da'faanh nyiemc Yesu zoux Giduc, zoux Tin-Hungh nyei Dorn nyei se duqv njoux, se sienx zuqc. Da'faanh haaix dauh maiv nyiemc Yesu zoux Giduc, maiv zoux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh se jaa njaaux jaa leiz. Weic naaiv yie mengh baeqc gorngv, maiv nyiemc Yesu zoux Giduc haaix dauh se dongh sienx mienv, sienx miuc, sienx doz, sienx nyungc-nyungc, diuh nyungc njaaux. Naaiv deix maiv nyiemc Yesu zoux Giduc, maiv nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh Dorn. Jaav se dongh deix maaih deix ninh mbuo gorngv nyanc zei, fiou fim, fiou doz, zoux nyungc maaih zuiz, zoux nyungc maaih zuiz, dorh deix muonc nyei jauv daaih gorngv naaiv yietc zungv dongh deix mienv nyei njaaux. Naaiv deix se jaav. Aeqv, mbuo zuqc simv nzengc deix. Fingx sienx buoz muoqv duqv zuqc nyei ga'naaiv, maaih lingc maaih qaqv, naaiv deix se jaav. Sienx la'bieiv-buv fai sienx haaix nyungc benx buv, mbuoqc horngh nyei sic maaih qaqv, naaiv deix se jaav, naaiv deix se mienv nzengc. Aqv, yie buatc Ging-Sou gorngv heuc, mv loz-hnoi wuov deix wuov jitv lungh ndiev nyei mienh maanh sienx, sienx fangx, mbuo gorngv zienh fangx, miuc-fangx fai zienh fangx, sienx fangx, maaih mienv, maaih lingc, maaih qaqv, naaiv deix se yietc zungv jaav nzengc. Nor mbuo oix zuqc simv longx, maiv dungx coiv miuc-fangx. Hnangv Ging-Sou gorngv maiv dungx coiv miuc-fangx. Aqv, sienx dingc nduqc dauh. Zaangc Diex dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh, dongh hlo dingc wuov dauh, ninh se maengc. Ninh bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, benx mbuo nyei njang, bun mbuo nyei hnyouv cingx haih mengh baeqc naaiv lungh ndiev nyei nyungc. Yie nyei sienx fim nyei gorn se sienx naaiv kaux naaiv. Yie sienx gorngv, yie sienx duqv zuqc, sienx duqv horpc nyei weic zuqc yie qiemx zuqc haaix nyungc, fai dauh qiemx zuqc haaix nyungc, yie dengv Yesu nyei mbuox tov Tin-Hungh, yie buatc Tin-Hungh dau nyei daux gaux nyei waac. Weic naaiv yie za'gengh jorm hnyouv sienx kaux naaiv dauh Ziouv nyei Zaangc Diex. Ninh se Tin-Hungh, ninh njiec daaih benx sin, benx baamh mienh maaih sin. Mbuo gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo se gorngv maiv maaih Yesu Giduc, mbuo hnangv nor haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo, weic zuqc Tin-Hungh mbuo nyei m'zing mangc mv buatc. Mv baac ninh benx baamh mienh nyei sin daaih bun mienh ding wuov ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz. Weic naaiv bun cing mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnamv mbuo dauh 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 mueiz. Mbuo longc nzengc hnyouv sienx kaux ninh ziouc horpc ninh nyei hnyouv.